Leikashi ramnaobing, aja zimiksho Town Baptist Church na kathara ringkhalui zimiksho hili Green Gospel da amachut sāda khamayon hili Khristawui mingli ringkaphā salam chiphunmidalei. Iwui amingna Shangam hoi, i Khamasomnaona. Arui Manipur sorkarwui azingli district, Ukhrul district hili thingrong kala langmeida sāyur vāyur mathāda yangsang khavai otpam hili ili chipammihaida khaleina. Aja zimiksho ithumna ngaheo yangsa kaji Vareshi akha sāda thot khangachei atam hili, masi masā khangachei atam hili, Vareshi ithum akhawui sākhangayi, ot sākhangayi chi khikhala kaji hi mathālāk eina machukngasakngai. Mikumowui khangachā akha lei. Mikumona makathei, phap makatā hili khangachā eina mikumo ngachee. Ithumna theipaimeikap kajiya example arui ithumli rāshokda khaleiya mimao kazāt COVID-19 hina. Rāshok thatharda leilakha, aka hina kathā khala, akawui songja kathā khala, aka hi kathāda man khala kaji makathei atamli, okathuili leida khaleiya, achukum matili pamda khaleiya mi saikorana ngacheeda pamsai. Kha ara reikasangwui alungli, kala research sāmamānda aka hi hithāi da mathālāk eina phāshok haira. Aka hi ithumli kathāda man khala, aka hi kazāt rāpak haira chieina ithumna khi sāran khala kaji hi doctor theithangkhameibingna mathālāk eina hāngchitheimida akali khangachee ara suida leiya. Da chi hānghao, chi kahāng eina ngasoda ina hithāda hāngngai. Aruihonwui zatda khaleiya mimao kala langmeida rot khamarat, raikhon raikhak hina mikumo hili okathuiwui eina shimmihaora kaji hi tālāk eina leifada lei. Hina mashimmitmiralākmara. Ithumna ngacheeki kaji akhamang lei. Hina khikhala jiakha ithumwui okathuili okthuida khalei masi masā khangachei hinana hi. Shepshi tuina eina hānglu jiakhava climate change. Climate change hina ithum katongali, mikumo okathuili panda khalei, okthuida khaleiya mikumo hili, hiwui athitna da scientist bing kala kathem thangmei kachungkhana hithāda hānghaida lei. Ithum thot ning mangasharākhava chotkhameiya, kala ithumwui naothot hi okathui hili maokthuiluila shimānhaolapai kaji hi athumna marānmihaida leiya. Thākhava ithumwui mikumo mirinli masi masā khangachei hina, climate change hina threat akhana, haklāk eina global threat akha, okathui katongana ngacheeda khalei global threat akhana jiakhava, hiwui maram hili ithum thuklāk eina phap katā darkar sāi. Mikumo katonga phap katā darkar sāi, ajala ithum phap tāngarumsa. Climate change hi kathāda ithumli sāshipai khala kaji hi chang. Climate change hi ithum khipānakhana makhamrarmana hi. Nana, ina, ot kayākha pangda sālala, hi ngasāmkhavai sāsālala, hi makhamrarmana. Hiva continuous process na. Ina ot sālapai, nana ot sālapai, thālala, hi makhamrarla, masi masā khangachei hiva ngacheishonra. Hi hānghaowa da ithum ngacheekhavai maleimana kaji maningmana. Ngacheeki kajiva akhamang khaleina. Kathākhala jiakhava ithumwui mikumowui otsak eina, ithumwui mikumo ayet makahung eina masi masā ngacheida khalei hi thakmeikhada ngacheida khaleina. Aruihon okthot hili, okathuili mikumo hina kum 100 ringvāra da leikasā hi masi masā sāmakhao haida, thakmeikhada ngachei haida, ara zingkum 350 mang okthui kapaiwui apamli leikahaina, ithum phipamli leikahaina, ithumwui mirin hi. Kathara Bible li haokaphokli Varewui pāngthem ithumna kathei samphanga. Masi masā hi ngarakzak eina semmi kahaina. Masi masā ngarakzak eina masemmihaiakhava, thingnā rahā, kala chili leida khalei sāyur vāyurbing maokthuipaimana. Ithumna hithāda kathei samphanga kajiya, masi ayur kachungkha lei. Kha mataimeithuida, akhum shākhawuili akai 70 da chishat hiva masi ayur akha, nitrogen hoda shepshitwui eina hina ngasai. Nitrogen hina kathā khala jiakhava ithumwui pailāk eina theida khalei ithumwui har hi katonga nitrogen component zangserda khaleina. Kakhaneli akai, akhum shākhawuili akai 21 hina ithumwui masi kathar shepshitwui eina oxygen hina hi. Hi ithumna khak suisangda khalei hi, hina hi. Ithumwui phasāwui vang, ithumwui thangthang ringkhavaiwui vang oxygen hi darkar sai. Oxygen ithumwui parts katonga, phasāwui parts katonga oxygen hi asheena khuivāmida, ithum khak suisangda asheena phungvāmida, athumwui darkar chi shichinlaga, chiwui taikashok carbon dioxide hi ithum khak suishoka. Matailāk eina ithumli masi kathar oxygen khuishokmida khaleiya thingnā rahā, thingrong, kharar ngahong hina hi. Kathā khala jiakhava atam akhali imaram mangli maningla, kha okathui vāpai, okathui apam ngatei ngateida, countries ngatei ngateidali yaron mati phangāna ngavamlaga mungkashung thing gari load load eina zatsai. Kha ara kathāda leikhala, mimao kazāt hina, nathum ngashanvāakhava, gari chithāda thing phungda khaleibing hi ara oxygen cylinder, masi, oxygen masi kathar hi cylinder li hanlaga phungzatda lei hi. Kachi eina ithumli masi ayur khani, oxygen eina carbon dioxide hina ngareoda khaleina. Mikumowui kala langmeida manglā kapai okathuili leida khalei saikora hi masi khani hina ngareoda khaleina. Ina athang hāngula, ithum masi kathar oxygen hi khak suisanga, kala khak suikashokli carbon dioxide masi makathar jihaorali, chi khak suishoka. Thingnā rahā, thingrong, kharar ngahongna ithumwui opposite sālāk eina, athumna, ithumna khak suikashok carbon dioxide chi athumwui zat sāda phāzai, phāvai, phāshai, kala ithumli masi kathar oxygen hi khuishok ngasaka. Ta hithāda semmi kahai hi Varewui themsakna. Ithumna phaningungsa kajiva, thingrong, kharar ngahong hi mikumo masemranglakha Varena semmihairasai. Hi kahāng hili ina Bible text akha pāshokngaida lei. Nathumna Bible leiakha Job li kapi, chapter 12, tuizā 7 eina haophoklaga 10 eina tangda. Hili thāda kapisanghaida lei, Job chapter 12, verse 7 to 10. Kha ramsābingli ngahānyanglu, chieina athumna tamchitheira. Kala khamsaili khalei vānaobingli ngahānyanglu, athumna hāngmira. Chi maningakha okathui thingnā rahāli ngahānlu, athumna hāngchitheira. Ot saikora Prohowui pāngna sākahaina kaji nathum ngachaili khipā matheimakhala? Kharinga kachivawui manglā kala mikumo saikorawui khaksuila awui pāngli leisera. Bible text hi mathālāk eina hāngmihaida lei yang. Ithumwui Genesis haokaphokli Varewui pāngthem shini thangli ana kathāda, tharuk thangli ana kathāda semlaga, kashini thang kathāda ngasāmkhuikhala kaji hi mathālāk eina ithum Vareshi katonga theisera. Jobwui hili chapter 12, 7 wui 10 hili kapisang kahaina kathāda ithumli phaningngasakluiya. Kachiva leida khalei awui pāngthem ana semre kahai kharar ngahong, paizatda khalei vānaobing, sāyur vāyurbing, hina mikumoli rarmei, athum theithangmeimei, athum experience leimei, khararwui athishurda. Chieina phap makatā tharan ngahānkhuilu kajina ya. Ithumwui eina, ithum mikumo athumwui eina tamkhui kapai tarākha lei kajina. Sāyur vāyurna athumna okthuida khalei apam chili kharar ngahong chi masāmakhao hailākmana ya. Masāmakhao hailākmana. Mikumonana sāmakhaoda khalei hi ya, okathuili. Da hi tamkhui kapai kachungkha lei jida hili Bible text hili mathālāk eina kapisangmihaida lei. Ithumwui masi masā khangachei hi mikumona kathāda ngacheingasakhaokhala kaji hi ara shampat eina hānglu jiakha, ithumna khaksui shokda khalei carbon dioxide masi makathar, ithumna khaksui kashokmang maningla, ithumwui thingphun luivat, ithumna tongda khalei gariwui meikhut, ithumna development wui aming eina development khuikharāna da chili shichinda khaleiya akap akai otyurbing saikora hina ara athangwui carbon dioxide level hi teolāk eina leikasā chi ara chungsang khangai chungkhangasak. Uivakna kathākhala jiakhava thingrong, thingnā rahā, masi makathar hi phāshaimida khalei hi ithumna ayat munglākla katātāmihao. Ara hi katonga kazilaga ngarumlaga carbon dioxide wui mashing hi chungkhangai chungngaida, ithumwui zingyat climate change, masi masā khangachei, zingyat zingham ayat makahung hi hili rākahaina ithumnala theiphok haira aja thot hili chang. Da chithāda ithum mikumowui pāngli lei. Ithumna theiki kajiya khikhala jiakha masi masā khangachei climate change hi ithumna makhamrarmara, continuous process na. Kha ithum mi avavana shuruk khuida hi kathāda tapmeida sākaphārakhala kaji hi ithum machukngaiya. Kala langmeida aja zimiksho ina mi saikorali question akha ningli ngahānngasakngaiya. Nathumna hiwui question hi, hiwui answer hi ningli shaptitlaga kaphaningungmilu. Okathuili mikumo kala manglā kapaibing hi okathuili rāokthuida khaleiwui purpose hi khilākhala kaji. Okathuili mikumo kala manglā kapai saikora okathuili rāda khaleiwui purpose hi khilākhala kaji hi nathumli question hi ngahānngai. Answer khani leiya. Answer la khani leiya. Khare answer china kathākhala jiakha, okathuili kharā hi Varewui ming, ithumli kasā Akhava Varewui aming tekmatei khavaina. Chiakha manglā mirinwui vak eina mashunglāk haira. Ithum Vareshi akha sāngailāk. Answer hi ithumwui ningli zangda leiakha, phasā rin vak eina kathākhala jiakha, ithumwui phasā vak eina, science vak eina hānglu jiakha, ithumwui main purpose hi mayākasang hina jida te. Mayākasang hi. Ithumwui mikumo ranu, sāyur ranu, kala manglā kapai saikora okathuili kharā hi awui tharā mayākasang hi, hi main purpose na da ithumwui scientist bingna hāngda lei chang. Bible lila kapisanghai, mayāsanglu, okathuili nathumna mayāsanglu da, mikumona mayāsangranu kala mayonranu da. Chiwui athishurda naongarābing, naomayara, naongalāva, ava avāwui eina nganuilakha pamsālala, ramamanda awui shim chi ava avāwui eina ngapakthuida shim chunhaowa, kala phukathui, ngalā kakhui, hi kashok hi, kala sākazā kharā hi, hiwui vang eina kharāna. Ithum katongana thei, kala katheila tarākha samphanga, Catholic wui father bing, sisters bing, mothers bing, ot sāngarumda khalei, Catholic wui azingli leida khaleibing, ngalā makakhui, maphukathui hi khiwui vang khala kaji hi, hina phaningungpai. Athumna okathuiwui phasārinwui main purpose mayākasang hi, hiliva Varewui purpose pa china mataimeida, Varewui otram ngathada phasārinwui purpose pa hi nothākahai, hiwui vang eina athum ngalā makakhui maphukathuina yang. Ara ishi kachungava, ara kathāora, tharā semda semula, mayāsangda mayāsangula, na iwui responsibility naongarā kala ara azāli khi haimikhala kaji hi makhamachuka masāpailumana ara yang. Hili ina Bible verse akha hāngchitheingai. Ezekiel li kapi kasang 34, tuizā 18. Ezekiel chapter 34 verse 18. Hili thāda kapisanghai. Wonnui khamathāli nathumna phākazā chi mashapthuda, seizat kateibingli phei eina naikazamra, kala khamathinga tara mangrada katei chi nathumwui phei eina naimakhuira kajila? Mikumoli ithumwui thotli ngahānda khalei question lāka hi. Ithumwui thotli ngahānda khalei question lāka. Nawui vang mathālāk eina phāshai phāmanglu da okathui hili hiyākha leihaida khalei hili, nana phāshaikhui, nawui awuk thokhuilaga taihaida khalei chila, rāda khalei naothotbingli maphāshai ngasakla nai shimitmihai. Tara chila na mangkhuiki kaji mangkhuiserhailaga na chirhaira kaji eina sāmakhuimihao. Hithāki kajila da Ezekiel na question sāda lei mikumoli. Ithum aman saklāk kahaiya naothot naothotli haimiki kaji hiva sinā lupā lannala maningmana. Ili hānglu jiakhava chang, hili sinā lupā lanna kaji hi phap tākhangui kachungkha leida lei yang. Naothot naothotli na khi haimira khala kajina. Ara azābingli nathum khi haimira, naongarāli khi mathuisangmihaida khala kajina. Iwui theikakhuiliva, ithumwui zatkhanā, ngashan, culture, values, Tangkhul tui eina kathāda khalatni khala, kha society akhana, oh, hi phāya, hi maphāmana da theishin kakhuiya otsak. Kala ngalei chili thingrong matek shimeina, kala sāyur mayurla pemting eina leida khalei hi mathuisangkhami hi, hina lan khamataiya ngasāra da shitsanga. Ithum arui okthot hili, ithumna shichin kapaila shichinsa. Haimi kharan chila haimisa, kala mathuisang kapai chi mathuisangsa kaji hi ina hāngngai. Ajawui iwui message hiwui eina khuiki kajiya point hiva hina. Thingrong lingsangmida, thingrongwui kaphā kachungkha lei. Thingrong lingsang eina tarākhanar akhala maleimana. Thingrong lingsang eina awui kankhana chi imangli maningla mikumo saikorali ngayaovai. Thingrong lingsangmida, thingrong akha lingsangda, chiwui athei, chiwui heithei chi i kala iwui thotna masamphangra sālala, iwui naongarā ara azābingna ina thingrong lingsang kahai hatkhuira da ningsanglāk eina phaningmida khalei, kala hi shitsangda thingrong lingsangda khaleibing nathum saikorali somiranu. Hikathā chungmeidala shokranu. Hithāda kasā eina, hithāda kaphā ot kasā eina, mikumonala, okathuinala, kazingramnala ithum miyur hi khamathā miyurna da shānkhuiranu. Nathum saikora, aja shilāk eina, ina Green Gospel Day hili message khami hi, nathumna chingri eina nganākhamiwui vang ningshilāk haira. Green Gospel yāmeiranu. Amen.